ini ke dalam tangan-Mu Tuhan, setiap pribadi kami yang hadir pada hari ini Tuhan, karena kami tahu Tuhan apa yang kami lakukan, apa yang kami belajar, apa yang kami alami, semua itu Tuhan hanya untuk kemuliaan-Mu Tuhan. Tuhan, kami serahkan setiap pribadi kami Tuhan ke dalam tangan-Mu Tuhan, pakai kami Tuhan, pimpin kami Tuhan, apapun yang kami belajar Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Biar Engkau yang terus bekerja Tuhan di dalam tempat ini. Kami menyerahkan masa dan tempat ini Tuhan ke dalam tangan-Mu. Engkau yang turut bekerja, Roh Kudus-Mu yang terus memberi kami kebijaksanaan Tuhan pada hari ini Tuhan. Kami menyerahkan hamba-Mu Tuhan yang akan menyampaikan firman Tuhan. Kami serahkan dia Tuhan, pakai dia Tuhan, beri dia roh kebijaksanaan Tuhan. Kami serahkan setiap apa yang kami belajar Tuhan pada hari ini Tuhan ke dalam tangan-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Haleluya. Oke, terima kasih. Oke, Sis Valerie sudah membawa kita dalam pujian penyembahan. Oke, wow. Mari kita bagi dia sorakan tangan. Berbelit pula lidah Sis. Oke, jadi seterusnya, kita akan beralih ke sesi seterusnya, yaitu pelajaran kita lah. Oke, ada yang sudah baca ke apa tajuk kita hari ini, tema dia? Udah kah? Ada yang angguk-angguk, ada yang senyum. Oke, jadi sebelum itu saya akan perkenalkan kita punya speaker hari ini. Yang berasal dari Sarawak. Jadi dia akan menyampaikan pengajaran hari ini dari Sarawak, melalui Zoom. Wow. Kita punya speaker hari ini. Jadi nama speaker kita hari ini adalah Pisiliana. Pisiliana. Kita boleh panggil Pisi lah begitu. Jadi tema pelajaran kita, pelajaran yang ketiga, betul? Bersama keluarga Tuhan. Wow, siapa yang excited mau belajar bersama keluarga Tuhan? Alright. Dengan itu saya mempersilakan speaker kita. Shalom semua. Boleh dengar suara saya? Shalom. Alright, yang di hall 4 boleh dengar? Yang di hall 4 boleh dengar kah? Macam saya tengok Sis Jacqueline bagi isyarat tidak boleh dengar. Ya, sekarang Sis Jacqueline? Oh, okey. Ya, shalom semua dan selamat tengah hari. Selamat hari Minggu. Ya, jadi bertemu kita sekali lagi pada minggu ini di topik yang ketiga, iaitu pelajaran 3 bersama keluarga Tuhan. Ya, jadi sebelum saya mula bersharing dengan kita pada hari ini, saya akan perkenalkan diri saya terlebih dahulu lah ya. Ya, jadi seperti yang telah diperkenalkan Sis MC kita tadi, nama saya Pisiliana. Ya, boleh panggil Sis Pisi lah ya. Dan sekarang ini saya berada di Sibu, Sarawak, dan ya saya akan mengajar kita tentang pelajaran ketiga pada hari ini. Ya, dan 2 minggu yang lalu Sis Eleska dia telah mengajarkan kepada kita tentang menjadi anak Tuhan. Dan yang kedua, minggu lepas Brother Johannes dia telah mengajarkan kepada kita tentang masa bersama dengan Tuhan. Ya, sebelum itu, sebelum saya terlupa, maafkan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kepimpinan Gereja Bahasa DOMC kerana memberikan peluang kepada saya yang berada jauh beribu-ribu kilometer dari Semenanjung untuk share, ya. Dan juga terima kasih buat tim-tim yang melayani dengan luar biasa pada hari ini. Ya, terima kasih banyak-banyak. Berbalik kepada topik yang diajarkan ke Sis LSK minggu lepas, iaitu menjadi anak Tuhan yang mengingatkan kita tentang hubungan anak bersama dengan bapa.
Dan pada minggu lalu, Brother John berkongsi dengan kita secara khusus tentang saat teduh. Dan minggu ini pula, kita akan belajar tentang beberapa poin, terdapat 5 poin. Yang pertama adalah tentang keluarga Tuhan. Yang kedua adalah persekutuan dengan keluarga Tuhan ataupun yang lebih kita kenali sebagai fellowship. Yang ketiga adalah mengapa persekutuan ataupun fellowship itu adalah sangat penting. Yang keempat, bagaimana kita dapat mengekalkan persekutuan dalam keluarga Tuhan. Dan yang terakhir sekali adalah mengenai cell group. Ya, jadi tanpa melengahkan masa, kita akan masuk kepada topik kita lah. Yang pertama iaitu tentang keluarga Tuhan. Ya, jadi ini merupakan throwback sedikitlah kepada 4 tahun yang lalu di mana keluarga besar di UMC merayakan Hari Keluarga. Ya, jadi jika kamu lihat di sini kan mungkin ada di sekeliling ada gambar brother sister kamu ataupun yang berada di Zoom, ada juga mereka yang menyertai sekarang secara online. Ya, jadi ini adalah salah satu momen yang terindah bersama dengan keluarga Tuhan. Ya. Dan seterusnya kita akan masuk. Dari tadi saya cakap kita akan masukkan, kali ini benar-benar masuklah kita. Jadi sebagai anak Tuhan, kita juga menjadi ahli keluarga Tuhan. Ya, di dalam Efesus 2:13 ayat 19, firman Tuhan berkata, tetapi sekarang dalam Kristus Yesus, kamu yang dahulu jauh sudah dibawa dekat oleh darah Kristus. Oleh itu sekarang kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, tetapi sesama warga negeri dengan orang yang saleh dan ahli-ahli keluarga Allah. Yang B, keluarga Tuhan juga dinamakan gereja. Jadi perkataan gereja dia merupakan terjemahan daripada perkataan Yunani iaitu ekklesia yang bermaksud kumpulan orang yang dipanggil, a call out of people, yang dipanggil untuk menjadi kepunyaan Allah dan berpisah daripada dunia, di mana kita tidak seperti dunia ini tetapi kita menjadi ciptaan yang baru di dalam Tuhan. Dan oleh itu, gereja itu boleh dimaksudkan sebagai pertemuan tempatan umat Kristian dan juga keluarga Kristus yang universal, yang terdiri daripada semua orang yang menerima Yesus sebagai juru selamat. Nah, jika kita lihat sekali lagi, pusing kiri dan kanan, lihat di skrin baik yang berada di Zoom, ini merupakan keluarga Tuhan yang kita miliki, di mana kita telah dipanggil dari out of banyak-banyak dunia, banyak-banyak negeri, banyak-banyak negara. Macam ada yang dari Sabah, ada yang dari Sarawak, ada yang dari Indonesia, ada yang dari serata benua. Kita telah dipanggil seperti sekarang ini kita berada di satu sesi pembelajaran yang sama, di mana Tuhan memanggil kita untuk sama-sama belajar. Dan itu merupakan panggilan Tuhan dalam kehidupan kita untuk kita terus belajar, untuk terus sama mendorong bersama dengan keluarga Tuhan, ya. Oke, seterusnya untuk subtopik yang kedua adalah persekutuan dengan keluarga Tuhan. Ya. Jadi, apabila kita berada di dalam keluarga Tuhan, kita seharusnya mempunyai persekutuan yang kerap dan tetap, ataupun di dalam English yang regular antara satu sama lain. Di dalam Ibrani 10 ayat 25 mengajarkan kita di mana dia berkata, jangan berhenti daripada berhimpun seperti yang dilakukan oleh setengah-setengah orang. Nasihatilah sesama sendiri, terutama setelah kamu sedar hari Tuhan itu kian hampir. Ya, jadi kita di saat kita bersekutu itu, di saat kita telah memilih untuk berada di satu community, sangat tidak digalakkan untuk kita on off. Sekejap kita ada, sekejap kita tidak ada. Tetapi sangat baik jika kita konsisten. Kenapa? Karena dia boleh menghilangkan rasa mood untuk kita bersekutu itu. Ya. Jadi, jadi mengapa persekutuan ataupun fellowship yang sangat penting adalah kita saling memiliki di dalam keluarga Tuhan. Di dalam Roma 12 ayat 5, begitu jugalah kita yang ramai ini semuanya anggota satu dalam tubuh Kristus dan saling memiliki. Kita memerlukan dorongan untuk bertumbuh secara rohani, ya. Jadi kenapa? Karena hidup bersendirian itu adalah tidak mudah. Jadi bila kita berada di dalam suatu masalah, kita tidak tahu bahwa kita harus meminta tolong kepada siapa. Jadi jika kita lihat kembali kepada report ataupun kes-kes orang bunuh diri beberapa tahun yang lalu, di mana terlebih lagi pada waktu pandemik,
peratusan kes orang bunuh diri itu sangat tinggi. Itu adalah kenapa? Kerana mereka memilih untuk diam sendiri, kerana mereka tidak mempunyai teman untuk mereka share masalah, untuk mereka share pergumulan mereka. Jadi sangat penting bahawa kita mempunyai keluarga, terutama keluarga di dalam Tuhan, di mana mereka ataupun kita mampu memberikan dorongan bukan hanya secara perkataan, tetapi juga di dalam iman kita, supaya kita dibangunkan, supaya iman kita dibangkitkan dan tidak tenggelam di dalam masalah kita. Ya. Dan C, kita memerlukan accountability untuk bertumbuh secara rohani. Di dalam 1 Tesalonika berkata, ayat 5 hingga 12, saudara-saudaraku, kami menyeru kamu supaya menghormati orang yang berjerih payah dalam kalanganmu, memimpin dan menasihatimu di dalam Tuhan. Dan Ibrani 13:17, taatilah ketua-ketuamu dan hendaklah kamu bersikap patuh kerana mereka mengawasi keselamatan rohanimu. Sebagai orang yang dipertanggungjawabkan kelak atas pelakuanmu, pastikanlah bahawa mereka melakukannya dengan sukacita, bukan dengan duka cita, kerana itu tidak akan membawa keuntungan kepadamu. Jadi di sini firman Tuhan berkata di sini adalah kita bertanggungjawab antara satu sama lain. Seperti saya bertanggungjawab dengan saudara dan saudari, begitu juga kamu saudara dan saudari bertanggungjawab di atas kehidupan saya. Terutama di dalam kita menghormati ketua-ketua kita. Kita harus menghormati pastor kita, kita harus menghormati pemimpin-pemimpin gereja kita, dan bukan hanya pemimpin. Maksud saya bukan hanya kita menghormati pastor ataupun pemimpin-pemimpin, tetapi juga dengan sesama kita, saudara dan saudari kita, dan juga orang di sekeliling kita. Kita sangat perlu menghormati satu sama lain. Dan Yesus akan bersama dengan kita apabila kita berkumpul. Di dalam Matius 18 hingga 20, kerana apabila 2 ataupun 3 orang berhimpun dalam namaku, aku ada di situ bersama dengan mereka. Dan ada kuasa apabila kita bersetuju dan bersatu di dalam doa. Sekejap ya, minum air dulu. Okey, maafkan saya. Dan kita selalu juga dengar tentang petikan di dalam Matius 18 ayat 19. Di mana ia berkata, ketahuilah juga setiap kali 2 orang daripadamu di dunia ini bersetuju untuk memohon sesuatu daripadaku, permohonan ini akan dikabulkan oleh Bapaku di syurga. Ya, maafkan saya. Dan kita selalu dengarkan tentang petikan ini, bahwa jika 2 ataupun 3 orang berkumpul, Tuhan ada di situ. Jadi ini sangat menekankan, ini sangat menekankan kepada kita bahwa persekutuan itu adalah sangat penting. Ya. Dan poin 2 yang terakhir, mengapa persekutuan ataupun fellowship sangat penting adalah kasih ataupun kasih sesama kita untuk kesaksian kepada dunia bahwa kita adalah murid Yesus dan kita juga dapat melayani satu sama lain di dalam keluarga Tuhan. Jadi jika kita lihat macam sebelum kita bermula ataupun daripada kebaktian pagi tadi, kita dapat melihat saudara dan saudari kita yang melayani kita dari awal sehingga akhir. Sekejap. Dan ini merupakan menunjukkan bahawa kita saling melengkapi, di mana jika kita lihat bila kita naik ke gereja ada usher yang greet kita, bila kita memula ada MC yang melayani kita, dan bila kita masuk ke lebih dalam lagi ada pastor ataupun ada pemimpin yang melayani kita. Jadi kita merupakan satu keluarga yang saling melengkapi antara satu sama lain. Okey. Dan yang terakhir, kita mengambil bahagian di dalam perjamuan kudus apabila kita berada di dalam keluarga Tuhan. Ya, ini yang sering kita lakukan macam sebulan sekali di dalam gereja. Maafkan saya, boleh beri saya 2 minit sekejap. Saya itu dulu.
Okey. Maafkan saya, betul-betul minta maaf. Okey. Seterusnya kita akan masuk kepada bagaimana kita dapat mengekalkan persekutuan dalam keluarga Tuhan. Jadi di dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 46 mengatakan bahawa setiap hari di bait suci dan di setiap rumah orang, mereka terus-menerus mengajarkan dan mengkabarkan berita baik bahawa Yesus itulah Mesias. Dan dari ayat di atas kita dapati ada dua jenis pertemuan, di mana yang pertama adalah pertemuan besar, iaitu bait suci sama seperti ibadah raya gereja. Dan yang kedua adalah pertemuan kecil, iaitu di rumah ataupun di dalam kumpulan yang kecil yang kita kenali sebagai kelompok sel. Jika kita lihat di pertemuan besar, jika kamu berada di Hall 4, itu merupakan pertemuan besar. Ya, dan jika kita bertemu setiap minggu, macam jika kamu ada mengikuti sel group, itu merupakan kelompok sel, pertemuan kecil yang kita adakan setiap minggu. Alright. Dan oleh itu, untuk kita mengekalkan persekutuan, kita perlu yang pertama menyertai gereja, yang kedua adalah untuk menyertai kelompok sel. Terkeluar sudah. Okey. Jadi kenapa jika kamu lihat di gambar ini, kenapa saya letakkan makanan? Untuk kita mengekalkan persekutuan itu, makanan merupakan salah satu minat semua orang kan? Siapa setuju di sini? Ya, macam nanti lepas kita kelas basic truth pun ada makan-makan kan, kupi-kupi juga. Dan ini merupakan salah satu cara bagaimana kita mengekalkan persekutuan, di mana kita boleh berfellowship melalui makan-makan, melalui kupi-kupi. Banyak cerita yang boleh terkeluar daripada momen makan-makan kupi-kupi itu. Jadi jangan meragu, jangan malu-malu untuk minta belanja daripada mentor kamu. Untuk belanja makan supaya banyak cerita kamu dapat share dengan mereka ya. Alright, jangan kecam saya para leaders. Alright. Jadi yang terakhir adalah merupakan tentang kelompok sel. Jadi kelompok sel ini merupakan salah satu keluarga di dalam Tuhan. Jadi yang pertama adalah mengenai edification, iaitu pembangunan rohani. Di dalam edification ini kita membangun satu sama lain di dalam kerohanian kita, dan ia merupakan komitmen kita di dalam kelompok sel, dan kita akan juga ada memberi sumbangan kita di dalam kelompok sel ataupun yang kita kenali sebagai CG. Jadi jika kita lihat kepada poin yang kedua adalah komitmen. Contohlah CG kamu bermula berlangsung pada setiap hari Jumaat. Jadi untuk kita mengekalkan ataupun kita mengekalkan mood kita bersama dengan keluarga Tuhan, itu adalah kita dengan mengkhususkan waktu hari Jumaat itu untuk kamu berfellowship bersama dengan keluarga kecil kamu, iaitu CG, dan sumbangan kita di dalam kelompok sel. Jadi di dalam sel group ada juga yang akan melayani. Contohnya ada yang membawa kita dengan games sebelum memula games, dan ada juga yang akan membawa dengan worship. Dan lebih lagi ada yang membawa dengan sharing dan juga dengan melalui bahan doa. Jadi setiap satu daripada kita, meskipun kita di dalam jumlah yang sangat kecil, kita memainkan sumbangan yang sangat tinggi untuk CG kita, untuk kita sama-sama bertumbuh. Ya. Dan yang kedua adalah melalui evangelism, yaitu penginjilan. Jadi adalah tentang perkongsian kita mengenai berita-berita baik kepada mereka yang belum percaya. Dan bersama dengan ahli sel juga kita boleh memberkati orang yang di luar kelompok sel dan orang yang belum percaya. Yang ketiga, kita juga boleh menjangkau mereka melalui yang pertama, kita mendoakan keselamatan mereka dan keperluan mereka. Yang kedua, menjemput mereka untuk ke kelompok sel. Yang ketiga, melawat kawan kita dengan ahli sel yang lain. Dan yang keempat, seperti di dalam buku, adalah menjemput kawan ke rumah kita. Ya, ini merupakan gambar ahli CG saya lah. CG kami bernama CG Outstation. Saya promote dululah CG saya. Jadi CG kami ini dia berlangsung pada setiap hari Isnin pada pukul 9 malam. Dan ada beberapa daripada mereka yang berada di gambar ini juga ada mengikuti kelas pemuridan Truth sekarang ini ya, seperti Sis Kupa, Brother John, Sis Shirley, ya. Jadi mereka merupakan ahli sel member kami, begitu juga dengan Sis Elmi. Jadi banyak
Di saat kami mengikuti sel group ini yang ditubuhkan 2 tahun yang lalu, sangat banyak benda yang kami lihat terjadi di sekeliling kami, di mana Tuhan mendengar, di mana Tuhan menjawab. Bahkan kami percaya bagi bahan doa yang belum terjawab sekarang, Tuhan sedang mengerjakan sesuatu. Jadi saya sangat diberkati dengan adanya keluarga sel group saya lah, di mana kami meskipun kami tidak berkomunikasi secara setiap hari, tetapi kami percaya di dalam iman, di dalam hati kami telah disatukan dengan kuasa Tuhan. Dan ya, jika Anda ataupun saudara-saudari yang sekarang ini belum ada sel group, ya boleh cepat-cepat nanti lari kepada brother ataupun sister kamu di belakang sana ataupun kepada mentor kamu yang online untuk bertanya tentang CG group yang mana available untuk kamu dapat mengikut waktu kamu yang sesuai ya. Okey. Jadi untuk yang terakhir, kita akan menonton video iaitu larian Olimpik yang tokoh dia adalah Derek Redmond, dan di dalam video nanti kita akan berbincang mengenai beberapa soalan seperti di skrin ini. Bagaimana Derek menghabiskan larian dan mengapa bapanya membantu dia menghabiskan larian, bagaimana kita harus hidup di dalam keluarga Tuhan. Jadi kita akan tonton video itu terlebih dahulu lah supaya kita tahu apa yang harus kita bincangkan sebentar nanti. Dan saya, Sis Steffi akan bantu saya untuk share screen. Soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Ya, jadi ini sekejap ya. Ya, jadi ini akan merupakan video yang akan kita pelajari sebentar nanti bersama dengan ahli kumpulan kamu. Ya, nanti dari Hofo dia akan share slide yang tadi saya share untuk poin-poin yang kita boleh bincangkan bersama dengan ahli kumpulan. Ya, jadi sekian hari ini untuk pelajaran yang ketiga. Bertemu minggu hadapan. Okay? God bless. Wow. Oke, macam mana sesi sebentar tadi? Saya secara pribadi banyak yang belajar dan saya percaya kita juga semua banyak belajar kan? Oke, jadi sekarang nih kita akan masuk ke bahagian perbincangan. Oke, jadi kita semua boleh berbincang dalam grup masing-masing dalam 20 menit. Oke. Alright, boleh ambil masa ini untuk berbincang. Halo semua di halo. Semua di sini boleh masuk kumpulan masing-masing kan? Kamu klik nomor kumpulan masing-masing ya.
Testing. Alright. Oke, sudah 20 menit perbincangan sudah pun berlalu. Nampaknya masih berbincang semua. Oke, nanti oke. Oke, mungkin beberapa menit lah untuk kumpulan yang tengah berdoa. Oke, ambil masa beberapa menit ini untuk doa bersama lah. Oke, kalau belum doa. Oke, semua sudah kah perbincangan, sesi perbincangan? Oke, yang dalam Zoom sudahkah? Semua. Alright, yang dalam Zoom pun sudah kembali ke main room. Oke, yang di hall 4 rata-ratanya saya tengok sudah siap lah. Oke, kita tunggu dulu mereka aminkan. Mereka tengah berdoa lah. Sebentar ya.
Amin. Oke, jadi semua sudah siap perbincangan, ditolong amin lagi. Dan doa. Oke, jadi ya mari kita berserahkan kepada diri kita sendiri semua. Yeay. Jadi kita sudah habiskan sesi untuk hari ini. Oke, sebelum kita doa penutup, saya ada satu pengumuman. Oke, nanti kita balik. Jangan terus direct turun tangga lah. Oke, tengok-tengok dulu meja di luar, ada kue. Tidaklah untuk tea break kita semua kan. Nanti boleh ambil lah sebelum balik. Alright? Jadi itu saja. Oke, dan sekarang tiba masanya, gitulah, pengakhir sesi kita hari ini. Oke, kita sudah buka dalam doa dan mari saat ini kita tutup dalam doa lah. Oke, alright semua. Mari saya jemput kita berdiri. Oke, sudah hangat-hangat. Panas-panas punggung dudukkan. Alright. Mari kita sama-sama berdoa untuk menutup lah. Oke, dan saya pimpin kita di dalam doa. Alright, mari berdoa. Tuhan Yesus, Bapa yang baik, kami sangat bersyukur Tuhan untuk penyertaan-Mu Tuhan dari semua apa yang sudah kami jalankan dalam sesi bersama keluarga Tuhan pada petang hari ini. Tuhan, apapun yang sudah kami dengar, sudah kami kongsi bersama,